Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Թանկագին հաւատացեալ եղբայրներ եւ քոյրեր, Քրիստոսի հրաշափառ տօնն է այսօր։ Քրիստոս իր յարութեամբ մեզ անմահութեան զաւակներ դարձուց։ Շատ բան կարելի է ըսել Քրիստոսի յարութեան մասին եւ այս առիթով, բայց թոյլ տուէք միտքերս ամփոփեմ հիմնական չորս կէտերու մէջ։ Առաջին, առանց Գողգոթայի մենք պիտի չունենայինք դատարկ գերեզման։ Եթէ երբեք մենք չունենայինք խաչեալ Փրկիչ, պիտի չունենայինք յարուցեալ Փրկիչ։ Քրիստոս յարութեան կիրակիին հասնելէ առաջ նախ անցաւ Աւագ հինգշաբթիի եւ Աւագ ուրբաթի արիւնոտ եւ դժուարին կածաններէն։ Սիրելիներ, Քրիստոս սերովբէներուն կողմէ շրջապատուելէ առաջ նախ շրջապատուեցաւ հողեղէն մեղաւոր արարածներու կողմէ։ Քրիստոս քերովբէներու կողմէ շալկուելէ առաջ նախ շալկուեցաւ մարդոց կողմէ։ Քրիստոս դիմաւորուելէ առաջ հրեշտակներուն կողմէ օրհներգութեան բացականչութիւններով, նախ դիմաւորուեցաւ հռոմայեցի սուր կրող, բիր կրող զինուորներու կողմէ։ Քրիստոս իր Հօրը աջ կողմը նստելէ առաջ նախ դրուեցաւ աւազակներու կողքին։ Այո, սիրելիներ, այս ճշմարտութիւնը մեզի կը սորվեցնէ, թէ մենք եւս, եթէ երբեք կ'ուզենք յարութեան ճանապարհին հասնիլ, պէտք է քաջութիւնը եւ համարձակութիւնը ունենանք նախ խաչի ճամբէն քալելու։ Քրիստոս իր կեանքով սորվեցուց մեզի այս ճշմարտութիւնը։ Սիրելիներ, մարդիկ այդպիսին չեն։ Մարդիկ կը հաւատան Քրիստոսի, բայց չեն ուզեր իրենց հաւատքին համար տառապիլ։ Տարօրինակ չէ՞։ Կան այսօր որոշ հոսանքներ, որոշ ուղղութիւններ, որոնք կ'ուսուցանեն, կը սորվեցնեն, թէ ճշմարիտ հաւատացեալ մարդուն կեանքէն տառապանքը, նեղութիւնը, ցաւը, վիշտը, հիւանդութիւնը, աղքատութիւնը հեռու պէտք է մնայ։ Քրիստոս ըսաւ. «Խաչդ առ, ետեւէս եկուր»։ Այդ խաչին մէջ ցաւն ալ կայ, նեղութիւնն ալ կայ, տառապանքն ալ կայ, հալածանքն ալ կայ, անօթութիւնն ալ կայ, աղքատութիւնն ալ կայ եւ ամէն տեսակի զրկանք։ Մարդիկ Քրիստոսի ձեռքէն վարձք ստանալ կ'ուզեն, բայց Քրիստոսի համար վէրք ստանալ չեն ուզեր։ Մարդիկ կ'ուզեն ճանչցուիլ, հռչակուիլ իբրեւ թագաւորները, իբրեւ զինուորները Քրիստոսի, բայց պատրաստ չեն իրենց այդ զինուորութեան համար գին վճարել։ Կ'ուզեն երկնքի պայծառութիւնը ժառանգել, բայց պատրաստ չեն դիմագրաւելու մութ պահերը այս կեանքին։ Մարդիկ կ'ուզեն դրախտին մէջ վարդ մը ըլլալ, բայց չեն ուզեր փուշերու հանդիպիլ։ Սիրելիներ, Քրիստոս չարչարուեցաւ, տառապեցաւ, խոցուեցաւ եւ խոցոտուեցաւ, բռնցքահարուեցաւ, ծարաւցաւ, մահացաւ, թաղուեցաւ, անկէ յետոյ միայն յարութիւն առաւ, փառաբանուեցաւ, Հօրը աջ կողմը նստաւ, հրեշտակներուն կողմէ բարեբանուեցաւ, քերովբէներուն կողմէ օրհներգուեցաւ, սերովբէներուն կողմէ մեծարուեցաւ։ Մեր ալ պարագան նոյնը պիտի ըլլայ։ Երկնքի մէջ մեծարուելէ առաջ նախ երկրի վրայ, երկնքի գահակալին համար նախատիլ յանձն պէտք է առնենք։ Մեզի համար յստակ պէտք է ըլլայ, անոնք, որոնք կը վախնան կեանքի մութ պահերէն, չեն կրնար ժառանգորդները ըլլալ երկնքի պայծառութեան։ Անոնք, որոնք կը վախնան կեանքի տատասկներէն, չեն կրնար Քրիստոսի արքայութեան մէջ բուրեան վարդ ըլլալ։ Անոնք, որոնք կը վախնան կեանքի դժուարին պահերէն, չեն կրնար վարձատրուիլ Քրիստոսի կողմէ իբրեւ յաղթող զինուորներ, չեն կրնար քաջալերուիլ ու պսակուիլ իբրեւ յաղթող զինուորներ։ Մարդիկ կ'ուզեն յաղթող ըլլալ առանց պայքարի, կ'ուզեն պսակուիլ առանց յաղթանակ ձեռք ձգելու։ Յայտնութեան գիրքը կարդացէք, երկրորդ եւ երրորդ գլուխները, եօթը անգամ կը կրկնուի. «Եթէ յաղթէք, եթէ յաղթէք, եթէ յաղթէք», եօթը անգամ։ Մենք կոչուած ենք յաղթելու փորձութեանց, նեղութեանց, մեղքին, մարմնաւոր ցանկութեանց, նախանձի թոյնին, դրամասիրութեան մաղձին։ Շատ բաներ կայ կեանքի մէջ, որոնց պէտք է յաղթել, յաղթող իբրեւ ճանչցուելու համար ամենայաղթ Փրկչին Քրիստոսի կողմէ իր արքայութեան մէջ, իր գալստեան ժամանակ։ Երկրորդ, Քրիստոսի յարութեամբ տեղի ունեցաւ մահուան պարտութիւնը։ Բոլորս ալ գիտենք, այնքան ատեն որ Քրիստոս յարութիւն չէր առած, մահը մարդոց համար առեղծուած մըն էր։ Մարդիկ չէին գիտեր, թէ մահէն յետոյ ինչ կ'անցնի կը դառնայ։ Չէին գիտեր, թէ մահէն յետոյ ուր կ'երթան, ինչ իրավիճակի կը մատնուին։ Բայց երբ Քրիստոս յարութիւն առաւ, յստակ դարձաւ, որ մահը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ դուռ մը մեզ այս կեանքէն երկնային կեանքին բացող։ Մահը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ ճամբայ մը մեզ արարածներուն քովէն Արարիչին տանող, մահկանացուներուն քովէն անմահին եւ անմահութեան առաջնորդող։ Այո, սիրելիներ, մահը ուրիշ բան չէ, եթէ ոչ նոր ծնունդ մը Աստուծոյ դրախտին մէջ։ Գերեզմանը այն արգանդն է, ուրկէ կը ծնի հաւատացեալ մարդը, բայց այս անգամ յաւիտենականութեան մէջ եւ յաւիտենականութեան համար։ Մահը մեզ աշխարհէն դէպի աշխարհի Արարիչը տանող իրականութիւնն է։ Մեր ներկայ այս ժամանակաւոր կեանքը մեր գալիք անժամանակ կեանքին զօդող օղակն է մահը։ Սիրելիներ, Հին Կտակարանին մէջ, Ծննդոց գրքին մէջ կը կարդանք երրորդ գլխուն մէջ, ուր կ'ըսուի մեզի. «Հող էիր եւ հողին պիտի դառնաս»։ Բայց Քրիստոսի յարութենէն ետք այս տողը փոխուեցաւ եւ եղաւ. «Հող էիր, Աստուծոյ դառնաս»։ Այո, սիրելիներ, նախքան Քրիստոսի յարութիւնը մարդիկ կը մեռնէին, յետոյ կ'երթային յատուկ տեղ մը, որ կը կոչուէր սպասման վայր, ուր Աստուծոյ ներկայութիւնը չկար, այնքան չէին զգար հոն գացողները, որովհետեւ փակ էր դրախտի ճամբան, Քրիստոս ինք փակեց դրախտի ճամբան, ինչ որ կը կարդանք Ծննդոց գրքին երրորդ գլխուն աւարտին, բայց իր յարութեամբ բացաւ դրախտին ճամբան եւ դրախտ մտնող առաջին անձը աւազակ մըն էր, իր աջ կողմը խաչուող աւազակը, ինչ որ կը կարդանք Ղուկասու Աւետարանին 23-րդ գլխուն 43-րդ համարին մէջ, ուր Յիսուս անոր կ'ըսէ. «Այսօր ինծի հետ պիտի ըլլաս դրախտին մէջ»։ Այս է մահը, սիրելիներ, Քրիստոսի յարութենէն ետք։ Յայտնութեան գրքին առաջին գլխուն 18-րդ համարին մէջ կը տեսնենք, թէ ինչպէս Քրիստոս իր յարութեամբ սատանային ձեռքէն խլեց մահուան ու դժոխքի իշխանութիւնը։ Հոն Քրիստոս կը յայտարարէ. «Ես եմ կենդանի եղողը եւ ես եմ, որ մեռայ, եւ ահաւասիկ կենդանի եմ յաւիտեանս յաւիտենից, մահուան ու դժոխքին բանալիները իմ ձեռքս են»։ Այո, սիրելիներ, Քրիստոս յարութիւն առնելով դարձաւ Տէրը մեր անմահութեան։ Յաճախ մենք կ'երգենք. «Յարեաւ Աստուած եւ ցրուեցան ամենայն թշնամիք նորա»։ Աստուած յարութիւն առաւ եւ անոր բոլոր թշնամիները ցրուեցան։ Ի՞նչ էին կամ որո՞նք էին այն թշնամիները, որոնք Քրիստոսի յարութեամբ ցրուեցան։ Առաջին հերթին այն թշնամին մեղքն էր, մահն էր, սատանան էր, մեր տկարութիւններն էին, դժոխքն էր, դատապարտութիւնն էր, բայց յատուկ կերպով մահն էր այդ թշնամին։ Մարդիկ կը սարսափէին մահէն, մանաւանդ որովհետեւ հռոմէական կառավարութիւնը իրաւասութիւնը ունէր մարդիկը մահուան դատապարտելու, եւ դուք գիտէք, Քրիստոսի ժամանակ Միջին Արեւելքը հռոմէական կայսրութեան իշխանութեան ներքեւ կը գտնուէր, եւ անոնք, որոնք կայսրին դրած օրէնքները չպահէին, չգործադրէին եւ յարգանք չունենային, նոյնիսկ եթէ պաշտամունք չմատուցէին կայսրին, կրնային մահուան դատապարտուիլ։ Այս իրողութիւնը սարսափ տածած էր բոլորին սրտին մէջ։ Բայց երբ Քրիստոս յարութիւն առաւ, կարծէք հռոմէական կայսրութեան ձեռքէն այդ մահուան զէնքը խլեց, եւ ալ հետեւորդները Աստուծոյ չէին վախնար հռոմէական կայսրութենէն, որովհետեւ իրենց Փրկիչը անոնց ձեռքէն խլած էր մահուան իշխանութիւնը։ Երրորդ, Քրիստոսի յարութիւնը երաշխիք մեր մարմիններու յարութեան։ Այո, սիրելիներ, Աստուածաշունչ մատեանը ինչպէս մեզի կը խօսի մարմիններու յարութեան մասին, նոյնպէս ալ կը խօսի հոգիներու յարութեան մասին։ Հոգիներու յարութիւնը հարկաւ նոյնինքն ապաշխարութիւնն է բնականօրէն։ Սիրելիներ, եթէ երբեք ուրանանք մարմնի յարութիւնը, ուրացած կ'ըլլանք Քրիստոսի մարմնաւոր յարութիւնը։ Քրիստոսի մարմնաւոր յարութիւնը գրաւականն է մեր մարմիններու յարութեան։ Քրիստոսի մարմնին անապական մնալը մեր յարուցեալ մարմիններուն յաւերժապէս անապական մնալու գրաւականն է։ Քրիստոսի մարմնին անեղծ մնալը իր մահէն ետք եւ ներկայիս մեր յարուցեալ մարմիններուն յաւերժական անեղծութեան գրաւականն են։ Քրիստոս մարմինով յարութիւն առաւ, մենք ալ մարմինով յարութիւն պիտի առնենք։ Աստուածաշունչը, ինչպէս ըսի, կը խօսի թէ հոգիներու փրկութեան մասին, թէ մարմիններու փրկութեան մասին։ Չեն կրնար մէկը ուրանալ եւ միւսը ընդունիլ։ Կամ երկուքը պէտք է ուրանանք եւ կամ երկուքը պէտք է ընդունինք, որովհետեւ նոյն Աստուածաշունչն է, որ կը խօսի մեզի մարմիններու յարութեան մասին։ Յարութեան վերաբերեալ համարները բազմաթիւ են, սիրելիներ, հոգին չի մեռնիր, որ յարութիւն առնէ։ Հետեւաբար, երբ Աստուածաշունչը յարութեան մասին կը խօսի, ինչի՞ յարութեան մասին կը խօսի։ Յստակ է, որ մարմնի յարութեան մասին է, որ կը խօսի։ Բնականաբար հոգեւոր յարութիւնը կայ, բայց հոգեւոր յարութիւնը ներկայ, մեր երկրաւոր կեանքի ընթացքին է որ տեղի կ'ունենայ, երբ ապաշխարութեամբ Քրիստոսի կը դառնանք, մեր հոգիները յարութիւն կ'առնեն, ինչպէս Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Քանի յարութիւն առիք Քրիստոսով, ասկէ ետք ձեր ուշադրութիւնը երկինք դարձուցէք»։ Մենք հիմա է որ յարութիւն պիտի առնենք հոգեպէս։ Քրիստոսի երկրորդ գալուստէն ետք հոգեւոր յարութիւն չկայ։ Հոգեւոր յարութիւնը ներկայ երկրաւոր մեր կեանքի պայմաններուն ընթացքին է, որ պիտի իրականանայ։ Քրիստոսի երկրորդ գալուստէն ետք միայն մարմնաւոր յարութեան մասին կարելի է խօսիլ։ Պօղոս առաքեալ Հռոմայեցւոց նամակին 8-րդ գլխուն 11-րդ համարին մէջ կ'ըսէ. «Եթէ Աստուծոյ Հոգին ձեր մէջ կը բնակի, Աստուած, որ Յիսուս Քրիստոսը մեռելներէն յարուցանեց, իր Հոգիին միջոցաւ, որ ձեր մէջ կը բնակի, պիտի կենդանացնէ նաեւ ձեր մահկանացու մարմինները»։ Պօղոս առաքեալ յստակ կերպով կը խօսի մեր մահկանացու մարմինները վերակենդանացնելու մասին։ Ուրեմն յարութիւնը մարմնաւոր է։ Տակաւին Փիլիպպեցւոց նամակին 3:21-ին մէջ հետեւեալը կը կարդանք. «Քրիստոս պիտի գայ եւ մեր մահկանացու մարմինները պիտի կերպարանափոխէ եւ իր մարմնին պէս փառաւոր դարձնէ իր զօրութեամբ»։ Առաքեալը կ'ըսէ, թէ Քրիստոս աշխարհ պիտի գայ եւ պիտի կերպարանափոխէ մեր մարմինը։ Եւ մեր մարմինը իր մարմնին պէս պիտի դարձնէ։ Քրիստոս իր յարութենէն ետք մարմին ունէ՞ր թէ չունէր։ Ինք Թովմաս առաքեալին ըսաւ. «Եկուր եւ ձեռքս շօշափէ, տես, միս ոսկոր ունիմ», բան մը, որ ոգին չունենար։ Ուրեմն նիւթական մարմին ունէր Քրիստոս իր յարութենէն ետք։ Հետեւաբար, երբ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Աստուած պիտի կերպարանափոխէ մեր մարմինը եւ Քրիստոսի մարմնին նման պիտի դարձնէ», շատ յստակ է, որ մենք նիւթական մարմիններ պիտի ունենանք։ Նիւթական մարմիններ պիտի ունենանք յարութեան ժամանակ, այո, բայց նիւթական մեր մարմինները նիւթական սահմանափակութիւն պիտի չճանչնան։ Ասիկա գիտնալը կարեւոր է։ Քրիստոս նիւթական մարմին ունէր իր յարութենէն ետք, բայց եւ այնպէս կրցաւ ներս մտնել դուռը փակ սենեակէ մը։ Ի՞նչպէս կրցաւ մտնել, հակառակ որ նիւթական մարմին ունէր։ Բայց, ինչպէս ըսի, ինչպէս Քրիստոսի մարմինը, նոյնպէս ալ մեր յարուցեալ մարմինները նիւթական սահմանափակութիւն պիտի չճանչնան։ Այսօր հրեշտակները եթէ ուզեն մարմին առնել, երեւիլ մեզի, կրնա՞ն թէ ոչ։ Այո, կրնան։ Հին Կտակարանի մէջ բազմաթիւ օրինակներ ունինք հրեշտակներու, որոնք երեւցան, բայց այդ մասին խօսիլը ներկայիս պահը չէ, բայց կը նշանակէ, թէ մենք եւս, որ հրեշտակներու նման պիտի ըլլանք, չէ՞, Քրիստոս ինք ըսէ, հրեշտակներու նման պիտի ըլլաք յարութեան ժամանակ, շատ լաւ, եթէ հրեշտակներու նման պիտի ըլլանք, եւ եթէ հրեշտակները մարմին ունին, կը նշանակէ մենք ալ մարմիններ պիտի ունենանք, եւ ինչպէս հրեշտակները մարմին ունենալով հանդերձ նիւթական սահմանափակութեանց ենթակայ չեն, նոյնպէս ալ մենք նիւթական մարմիններ պիտի ունենանք առանց նիւթական մարմիններու, առանց նիւթական իրականութեանց, հետեւաբար սահմանափակուելու անոնցմով։ Սիրելիներ, համարները բազմաթիւ են, որոնք ցոյց կու տան, թէ մեր մարմինները յարութիւն պիտի առնեն։ Թոյլ տուէք լոկ մէկ քանին յիշեմ։ Եսայի մարգարէութեան 26:19-ին մէջ կը կարդանք. «Քու մեռելներդ պիտի ողջննան, մեռելներուդ մարմինները յարութիւն պիտի առնեն։ Արթնցէք ու ցնծութեամբ երգեցէք, ով հողի մէջ բնակողներ»։ Յստակ է, մեռելներուդ մարմինները յարութիւն պիտի առնեն։ Ուրիշ օրինակ մը։ Դանիէլի գրքին մէջ, 12-րդ գլուխ, 2-րդ համար, կը կարդանք. «Երկրի հողին մէջ քնացողներուն շատերը պիտի արթննան, ոմանք յաւիտենական կեանքի համար, ոմանք ալ նախատինքի ու յաւիտենական անարգանքի համար»։ Յոբ իր գրքին 19-րդ գլխուն 25 եւ 27 համարներուն մէջ կը կարդանք. «Գիտեմ թէ իմ Փրկիչս ողջ է ու անիկա վերջին ժամանակը պիտի ելլէ երկրի վրայ։ Եւ թէպէտ ասկէ ետք մորթս ալ փտի, բայց դարձեալ այս մարմինովս զԱստուած պիտի տեսնեմ»։ Այս մարմինովս, նոյն իր մարմինով, Յոբ կ'ըսէ, իմ նոյն մարմինովս զԱստուած պիտի տեսնեմ։ Ասիկա պատասխան մըն է անոնց, որոնք կ'ըսեն, թէ մէկը պիտի մեռնի, ուրիշ մը անոր փոխարէն յարութիւն պիտի առնէ, կամ ուրիշ մարմին մը յարութիւն պիտի առնէ։ Այսինքն, ենթադրենք պահ մը ես մեռայ, եւ սակայն Աստուած ինծի իմ հոգիիս ուրիշ մարմին մը տուաւ, բոլորովին ուրիշ մարմին մը։ Արդար չէ ասիկա, սիրելիներ, սուրբ հայրեր կ'ըսեն, կարելի բան է, որ ես իմ մարմինովս չարչարուիմ, հալածուիմ, ցաւ, վէրք կրեմ Քրիստոսի համար, եւ սակայն ուրիշ մարմին մը յարութիւն առնէ եւ վարձատրուի, ուրիշ մարմին մը, որ երբեք տառապանք չէ կրած Քրիստոսի համար, փառաւորուի, պատուուի Քրիստոսի կողմէ։ Յոբ կ'ըսէ, իմ այս մարմինովս զԱստուած պիտի տեսնեմ, ես ինքս պիտի տեսնեմ զայն իմ սեփական աչքերովս եւ ոչ թէ ուրիշին աչքերով, իմ սեփական աչքերովս։ Այո, սիրելիներ, մեզմէ իւրաքանչիւրը պիտի ունենայ իրեն յատուկ մարմին մը, բայց այդ յատուկ մարմինը պիտի ըլլայ իր մարմինը։ Օր մը տարբեր առիթով մը կարելի է խօսիլ, թէ յարուցեալ մարմինը ինչպիսին պիտի ըլլայ։ Հիմա նիւթը ատիկա չէ։ Յովհաննու Աւետարանին 5-րդ գլխուն 28 եւ 29 համարները մեզի կ'ըսեն. «Ահա կու գայ ժամանակը, երբ բոլոր անոնք, որոնք գերեզմաններու մէջ են, պիտի լսեն անոր ձայնը եւ դուրս գան։ Անոնք, որոնք բարիք գործած են, յարութիւն պիտի առնեն եւ ապրին, իսկ անոնք, որ չարիք գործած են, յարութիւն պիտի առնեն եւ պիտի դատապարտուին»։ Համարները, սիրելիներ, ինչպէս ըսի, բազմաթիւ են, եկէք այսքանով բաւարարուինք, անցնելու համար չորրորդ կէտին։ Քրիստոս իր յարութեամբ, սիրելիներ, պարտութեան մատնեց չարը, սատանան, եւ յաղթանակի առաջնորդեց չարին կողմէ պարտուած մարդը։ Քրիստոս իր յարութեամբ տապալեց չարին թագաւորութիւնը եւ հաստատեց Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Քրիստոս իր յարութեամբ փուլ բերաւ դժոխքին հիմերը եւ անոր փոխարէն կանգնեց դրախտին հիմերը։ Քրիստոս իր յարութեամբ դարձաւ մեր բարեխօսը, ընդդէմ մեր չարախօսին՝ սատանային։ Քրիստոս իր յարութեամբ ազատեց մեզ դատապարտութենէն եւ դատապարտութիւն բերաւ մեզ դատապարտող սատանային։ Քրիստոս իր յարութեամբ կապեց չարին ձեռքերը եւ ազատ արձակեց չարին ձեռքով կապուած մարդիկը։ Քրիստոս իր յարութեամբ շղթայեց չար ոգիները եւ չար ոգիներուն կողմէ շղթայուած, գերի բռնուած մարդոց ազատութիւն շնորհեց։ Քրիստոս իր յարութեամբ կապանքի տակ առաւ մեզ կապանքի տակ առնող չարը եւ կապանքի տակ գտնուող մարդոց ազատութիւն պարգեւեց։ Քրիստոս իր յարութեամբ սպաննեց չարը եւ կենդանացուց չարին կողմէ սպաննուածը։ Քրիստոս իր յարութեամբ պարտութեան մատնեց ինքզինք անյաղթահարելի կարծող չարը եւ յաղթող դարձուց մարդը ընդդէմ չարին։ Տակաւին, Քրիստոս իր յարութեամբ սատանային կողմէ իշխուող մարդը դարձուց իշխող սատանային վրայ։ Քրիստոս իր յարութեամբ պիղծ դեւերուն, չար ոգիներուն կողմէ հալածուած ու ճզմուած մարդիկը դարձուց ճզմողները ու հալածիչները պիղծ ու չար ոգիներուն։ Քրիստոս իր յարութեամբ դարձաւ մեր պաշտպանը ընդդէմ չարին ու չարը թողուց անպաշտպան մարդուն դիմաց։ Քրիստոս իր յարութեամբ մեղքի գետինը ինկած մարդը վերցուց, բարձրացուց դէպի վեր եւ դէպի վերերը ձգտող չարը գետին զարկաւ։ Վերջապէս, Քրիստոսի յարութիւնը փորձութիւն մը եղաւ փորձիչին համար եւ ապահովութեան խարիսխ մը մեզի համար ընդդէմ բոլոր տեսակի փորձութիւններուն։ Թանկագին հաւատացեալներ, Քրիստոսի հրաշափառ յարութեան տօնին առիթով կ'աղօթեմ եւ կը մաղթեմ, որ Քրիստոս յարութիւն առնէ մեզմէ իւրաքանչիւրի սրտին, կեանքին, մտքին, գործերուն, ընտանիքին մէջ։ Ինք ըլլայ մեր Տէրը, մեր Թագաւորը, մեր Աստուածը, մեր Փրկիչը։ Եւ նաեւ կ'աղօթեմ ու կը մաղթեմ, որ Տիրոջ յարութեան տօնին առիթով դուք յարութիւն առնէք, մենք յարութիւն առնենք։ Քննենք մենք զմեզ, մեղքի ինչ փոսերու մէջ ինկած ենք եւ չենք ուզեր այդ փոսերէն դուրս գալ։ Եկէք յարութեան տօնին առիթով յարութիւն առնենք մեղքի փոսէն, որպէսզի երբ յարուցեալ Փրկիչը յայտնուի փառքով, մենք եւս փառքով յայտնուինք, յաւերժապէս զինք փառաբանելու եւ իր կողմէ փառաւորուելու համար։ Ամէն։